Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batagak di Bukik Tinggi, nak lalu ka Palupuah, sungguah pun ambo tagak badiri, umpamo ambo duduak basimpuah. Mulonyo ambo ka sawah, iyo di kampuang Jorong Pulai, babelok jalan ka Banto, nampak nan dari Jorong Cubadak. Mulonyo ambo ka manyambah, bukannyo ambo cadiak pandai, lah izin dari nan tuo sarato niniak dengan mamak. Tembak dibari baalamat, cancang dibari balandasan, kapa dibari balabuahan, tabang dibari tampek inggok, inggok dibari basitumpu, sambah dibari batumbuakan, ka tuan juo tumbuakan sambah, tuan rajo nan panjang. Sumego langik nan tinggi, limpapeh rumah nan gadang, indah kotanyo Bukik Tinggi, di alam Kubang Tigo Baleh, sumarak alam ranah Minang. Bukik Tinggi di Luak Agam, Pagaruyuang di Tanah Data, di sinan adaik mulo.